Showcase Naija. So, what's your name? Moscow. Moscow. Okay, Moscow. Let's see what you have. I come now, first thing wey I dey look na my leg. Me too na, yesterday I realize say I dey disabled. Dem first dey tell me I no believe. Our camp manager see me yesterday, just call me go backyard. He say when me dey fill the form for this competition, wetin me write for disability? I say none. He say if no be say my name and picture don dey banner, dem for no allow me perform. Say whether me no see say my leg bend. The kind talent wey I dey see for here since when I come. I see one girl, the girl fall for ground, she just dey roll, dey roll. Ah, dey roll like snake. Na there I remember say when I small, I first get that talent. Na broom my mama take flog am comot for my head. E get where she flog me reach, our neighbor dey come. My mama tell our neighbor wetin I do. Our neighbor join her, beat me. Dem beat am. Dem say na evil spirit na enter me. Na the talent dem dey celebrate for here. Sabuchi, good evening, sir. This is my God when. I'm so happy to be here. Daddy, please, I want to beg you for something. Once God help me win this money, carry me run. No let me carry the money go back to village. The plans wey my mama don get for that 10 million naira, if you hear am, na only 5,000 go remain for me. Since I come, I just dey hear say all the contestants, my roommates, their mother dey call them. God go help una o. Oh, you go bring the money come. My own mama no call me one day o. Na just now when I dey backstage, na my mama call me. Hello. Though I no get card, I for don call you. At that side, I just wan let you know say that 5,000 wey go remain for the 10 million, your sister don carry belle, she go use am do abortion. The thing vex me. I say, who give my sister belle? They say na our pastor pikin. Say our pastor pikin deny am. Daddy, thank you. I'm not done o. I dey tell am thank you. I say this is my God when. You get wetin I wan talk about? Wetin I wan talk about na my roommates, the roommates wey dem give me for this place. Anytime I dey dress, the way the guy always say dey look my nyash, I no like am. He just dey look me that day. You no know say I dey see am. E get where he look me, he say, "Oh, I'm seeing Uncle Buchi in you, you know. I'm seeing Buchi in you, your woman." The one wey dey pay me pass, his shit always dey smell. I no dey gree say na him shit o. The one wey shit yesterday, the smell nearly kill me and him. Even when shit dey shit, the smell no know am. Normally, you when you dey shit, smell, you go always dey pleasant to your own smell. But he nearly die. We spray perfume for toilet. E just be like say the smell na living thing. The smell come meet us for room. We spray for room, the smell go back to toilet. I ask am, "Bro, where you for come?" He say, "Na Lagos." Lagos, na so na smell be. I come spray for room and toilet. We no even know where the smell dey now. I dey backstage just now, one girl say something is smelling. Be like say the smell don even come here sef. We fit even reach house now, we go knock. The smell go help us open door. We no know where e dey. Thank you. That's my time. So, my thing is You don't need to waste that voice for this guy. Just talk normal. Okay, my thing is this. So what I would say is this. You got me when you came on stage. It was funny till you started talking. Then you lost me for a little while. But like when you called on Godwin Buchi, it got funny again. And then you got me and sustained it to a point, and then lost me again and got me again. So I'm going to be as blunt as possible with you. I love comedy. I go for virtually all the comedy shows in Lagos, you know, and I look forward to crying when I listen to comedians. I think you have something. I think you are interesting, and just a little bit of more work, and you'll get there. Your Naija Showcase Naija.